Сүлейменов Ишат Кырғазан баласы. Мен сыйлаған тақияны төсіне басып тұрып, қарадау бір тесілі. Үнсіз-түнсіз кетті әкесі бұрылып, туған жер түсті мекенесіне. Тапқандай бір туысқанның баласы қуанып жүр, мәз болып жүр анасы. Әкес адай шешесі әсен француз, Ришатты испандық деп қаласыз. Небраска штатына барсаңыз, сол штатқа ұштарақпыз баршаңыз. Аттар-аттар, аптабыстық шантозан, тікен дүшір, жоқ шыршаңыз, аршаңыз. Өскен менен жер түбінде қалада, қырдыңғаны ойына бақтыр балада. Теңіздеп кетеді жұрт шілдеде, оның көз күн бақтаған далада. Дала десе, тұлпар десе, жоқ сабыр, бауырында бір өсіп боп жатсағыр. Ауыздығын қаш-қаш шайнап қарайғыр, қасқыр салған, қас түрлі тартсын. Қиқуласа, қияқ үсті жаңғыртып, жапан түзді жандандыртып, мәңгіртіп, жылас әкен қарғыс айтып тағдырға, қойған мұна қиян шетті қаңғыртып. Көз тояма, көңіл шертін толама, күтіп тұрғой бәрімізді жолана, Небраска штатына соғарем, асығыспын, елге асықпай болама. Жалғыз ақша, көнбесеңде, көнсеңде, ер болған соң болу керек елсенде, солтан болып жүрген шебір жат елде, өз еліңде, ұлтан болып, өзіңде.